Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх ҫыравӗ малалла пырать. Республикӑра пурӑнакансем те пӗлтерӗшлӗ ӗҫе хастар хутшӑнаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗ урлӑ кӑна 100 000 ытла ҫын ҫырӑннӑ. Ытти майсемпе те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Диана Иванова тӗплӗнрех. Ҫыравра 33 ыйтӑва хуравламалла. Вӗсенчен 23-шӗ социаллӑ пурнӑҫпа тата демографипе ҫыхӑннӑ. Ыттисем пурӑнмалли майсемпе. Ҫӗнӗ ҫырав Раҫҫейри тӗрлӗ халӑх йышне, пӗлӳ шайне тата ытти пӗлтерӗшлӗ кӑтартусене тӗпчеме май парать. Ӗҫе 3 майпа хутшӑнма пулать. Пӗрремӗшӗ вӑл килӗрен ҫӳрекен ҫыравҫӑсем урлӑ, иккӗмӗшӗ вӑл ятарлӑ участока килсе, виҫҫӗмӗшӗ вара вӑл госуслуги портал урлӑ ҫырӑнасси. Енчен те эсир госуслуги портал урлӑ ҫырӑнтӑр пулсассӑн сире QR-код ярса параҫҫӗ. Ҫак QR-кода килӗрен ҫӳрекен ҫыравҫӑсене кӑтартмалла. Ыйтусене интернетра хуравлани меллӗ. Электронлӑ анкетӑна тултарма нумай вӑхӑт кирлӗ мар. Тата хальхи лару-тӑрура ҫынсемпе сахалрах хутшӑнни те пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш статистика службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗнче ҫырава 100 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсем ятарлӑ участоксене те пыраҫҫӗ. Кунта вӗсене контроллерсем йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӗпрен илсен студентсемпе волонтерсем, тивӗҫлӗ канурисем тата ӗҫсӗр юлнисем. Республикӑра ҫырав участокӗсен шучӗ 370. Пӗтӗмпе вара патшалӑх ӗҫне 2000 ытла ҫынна явӑҫтарнӑ. Эпӗ кунта юнашарах пурӑнап, пӗтӗмпех ӑнлантарса параҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ, ҫавӑнпа кунта килес терӗм. Ҫырав участокӗсем кашни кун ирхи саккӑртан каҫхи саккӑрччен ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кам ҫырӑва хутшӑнман, эпир сире яланах хаваспах кӗтсе илӗпӗр. Ҫавӑн пекех ҫырава ирттерекенсем килсем тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем планшетсемпе усӑ кураҫҫӗ. Хуравсене пӗтӗмпех ҫын каланипе ҫырса пыраҫҫӗ. Чылайӑшӗ ҫак ӗҫ пуҫӑн пӗлтерӗшне ӑнланаҫҫӗ. Хутшӑннӑ ӗнер ҫеҫ кӗрсе тухса карӗҫ, ҫырӑнтӑмӑр. Ачасене ҫырӑнтӑмӑр, хамӑр та ҫырӑнтӑмӑр. Хамӑр нацине пӗлтермешкӗн, хамӑр ӗмӗрлӗхе ачасем валли астуса юлмашкӑн мӗн чуль ҫын пулнине, чӑваша юлнине. Халӗ хутшӑнман. Госуслуги урлӑ кӗрсе тӑвасшӑн. Мӗн чухлӗ халӑх пирӗн ҫӗршывра, ҫавна пӗлмелле, мӗнле, мӗн чухлӗ шкул кирлӗ, мӗн чухлӗ садик кирлӗ ачасене валли, социальный клубсем, ытти учрежденисем мӗн чухлӗ халӑха обслуживать тума кирлӗ. Питӗ пӗлтерӗшлӗ. Укҫа ҫук. Хутшӑнатпӑр. Халӑх пӗлмелле, мӗн чухлӗ пӗлес пулать, мӗнле национальность пурӑнаҫ. Чӑвашра хотя бы мӗн чухлӗ кунта та питӗ нумай пурӑнаҫҫӗ-ха национальностьсем. Килчӗ ҫак кун иккен, ҫак пысӑк дома ик хӗрача килчӗҫ. Вӗсем тоже каҫ полттипе ҫам пек килчӗҫ. Ну, халех ыран виҫмине, татмине ҫам пек хӗрачапа эп мӗн тӑвап калаҫап ӗнтӗ. Маншӑн вӑл ҫырав кирлӗ. Халӑх ҫыравӗ чӳк уйӑхӗн 14-мӗшчен пырать. Интернет урлӑ хутшӑнас тесен чӳк уйӑхӗн 8-мӗшчен ӗлкӗрмелле. Анлӑ ыйтӑвӑн пӗрремӗш кӑтартӑвӗсем ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче паллӑ пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.